Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Ya na'budu wa ya nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma la haula wa la quwwata illa billahil azim. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi jami'an ummihi bid-darin amin. Dan jangan engkau tinggalkan membaca surah-surah ini pada malam Jumat, yaitu surah Yasin, Ad-Dukhan, Suratul Sajadah, dan Suratul Muluk atau Tabarak. Karena kelebihannya yang sangat banyak. Dan siapa yang tidak mampu membaca akan surah-surah tersebut, maka hendaklah ia menggantikannya dengan memperbanyak membaca suratul Ikhlas atau Qul huwallahu ahad. Nah, banyak fadilah daripada suratul Ikhlas ini tadi. Di antaranya pernah orang bertakun lawan Rasulullah mengadukan masalah tentang piciknya hidup atau susahnya hidup inya itu. Wahai Rasulullah, ulun hidup dalam keadaan sempit, urusan rezeki, jadi minta amaliyah lawan pian supaya bahasanya tuh lapang lah urusan rezeki ini tadi. Ya kah, niatan tuh supaya beribadah nyaman. Nah, ya kah, kadang mengganggu urusan rezeki tadi lawan kita hendak beribadah. Itu tuh. Jadi ya Rasulullah, coba ikam amalkan. Setiap masuk ke dalam rumah, masuk ke dalam rumah nih. Nah ini bagus yo diamalkan nih. Soalnya masuk ke dalam rumah kita, nah ucapkan salam. Bila ada orangnya di dalam dengan ucapan lafaz Assalamualaikum. Masuk ke dalam rumah. Nah, bilanya orangnya kadada, misalnya nih di rumah sorongannya nih. Nah, Assalamu alaina wa ala ibadillahi solihin. Misalnya kadada orangnya di rumah, tetap memberi salam kita dengan ucapan Assalamu alaina wa ala ibadillahi solihin. Kemudian ujar Rasulullah, baca surah Al-Ikhlas 3 kali setiap masuk ke dalam rumah. Mbah memberi salam, baca surah Al-Ikhlas 3 kali. Nah, insya Allah dengan barakat ma'amalakan tadi, terbuka pintu rezeki bagi orang yang menggawinya. Simpel aja, nyaman aja gawiannya. Amun hendak amalan murah rezeki, kadang alih berusaha. Ya kah? Niatan kita supaya nyaman beribadah. Nah, masuk ke rumah ucapkan salam. Bila ada orang di dalam rumah, Assalamualaikum. Bila orangnya kadada, Assalamu alaina wa ala ibadillahi solihin. Kemudian baca surah Al-Ikhlas 3 kali berturut-turut. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad.
3 kali tanpa diselingi dengan pandiran-pandiran dulu. Tuntung akan membaca surah Al-Ikhlas tadi 3 kali. Fadilahnya apa? Insya Allah murah rezeki, nyaman tuh urusan dunia nih. Itu fadilah surah Al-Ikhlas dibaca bila masuk ke dalam rumah setelah kita memberi salam tadi. Nah, kemudian di riwayat lain fadilah surah Al-Ikhlasnya tadi bilanya kawa, ya kah, dan ada waktunya, terutama di malam Jumat. Nah, ini pintu rezeki juga, amaliyahnya membaca surah Al-Ikhlas tadi 1000 kali. Qul huwallah nih. Nah, di satu riwayat yang kami dapat dari Abah Banjar Indah itu 1002 membaca surah Al-Ikhlas tadi 1002. Jadi tartibnya baca 2 kali loh dikai hanya 1000. Minta tuh tartibnya. Ya kah? Baca 2 kali dulu hanya 1000. Kadang 1000 hanya 2 kada tuh. 2 kali hanya baca 1000. Nah, fadilahnya diantaranya hidup nyaman, kada susah bahasa kita, dan hidup lapang. Kayak apapun keadaan, misalnya krisis napakah seorang kada merasakan fadilah surah Qul huwallah tadi. Ini luar biasa, ya kan? Jadi Imam Ghazali munikam pada kawa membaca surah-surah tadi, nah baca surah Al-Ikhlas minimalnya 100 kali di malam Jumat tuh tadi tuh. Ya kah? Nang di kitab ini nih, ada pundang Qul huwallah 3 kali tadi di hadis Nabi ambilannya. Dan yang 1000 kali tadi juga atau 1002 tadi di hadis Nabi juga. Nah, Imam Ghazali memadahkan ini sesuai juga hadis lawan hadis Nabi juga. Ada aja ambilannya badataan dari Rasulullah. Fadilah surah Qul huwallah ini luar biasa. Hingga pada satu riwayat diceritakan ada salah seorang sahabat yang Rasulullah tunjuk jadi panglima perang. Panglima perang, ya kah? Nah, panglima perang bahari itu kada sembarangan orang, kadang hanya jago bakalahi kada soe. Panglima perang yang ditunjuk Rasulullah di zaman Rasulullah itu selain memang ahli dalam bidangnya memimpin pasukan dan juga orangnya dasar alim. Jadi imam sanggup bahasa kita tuh. Ya kah? Jadi memimpin orang sanggup. Nah ini nih mun hendak menjadi pemimpin tuh urusan dunia sanggup, urusan akhirat sanggup juga. Kawa jadi imam, kawa dan bujur, amun wani aja banyak enang wani tapi bahapal. Ya kan inang wani bujur pulang jadi pemimpin urusan dunia maupun urusan akhirat. Nah, si sahabat yang disuruh jadi panglima perang tadi, bilanya si din sumbah yang imami lawan sahabat nang lain nih. Pasti kada tertinggal lawan Qul huwallah surah nang dibaca. Pasti Qul huwallah itu terbuat terus di rakaat nang kedua. Jadi sahabat ini betakunai lawan Rasulullah, melapor nih, wahai Rasulullah, si anu tuh nah bilanya imami kami sumbahyang pasti ja kada tertinggal membaca surah Qul huwallah. Ujar sahabat belapor lawan Rasulullah. Seakan-akan bahasa kita nih kada ka surah yang lain. Ya kan padahal di Quran itu kan banyak surah yang lain tuh. Tapi nyani wahai Rasulullah pasti ja bilanya inya itu membaca jadi imam kada tertinggal membaca surah Qul huwallah ini tadi. Lalu ja Rasulullah kiau mang inya tadi di kiau ditakuni wahai Rasulullah, ya Rasulullah
Bujur ka ikam bilanya sembahyang pasti kada tertinggal qul huwallah nih tadi. Surah nih. Bujur wahai Rasulullah. Jadi Rasulullah apa gerang alasan. Jadi ikam setiap ikam itu sembahyang kada pernah meninggalkan membaca surah qul huwallah ini tadi. Jadi jadinya wahai Rasulullah ulun suka dengan membaca surah qul huwallah ini tadi. Suka ketujuh ulun itu benar ya alasan ulun sebab di surah qul huwallah ini tadi mengisahkan Tuhan berataan. Iya kah? Tentang makrifah kita lawan Tuhan. Qul huwallahu ahad. Katakan wahai kekasihku Muhammad, Allah tu ahad. Kada berbilang, esa bahasa kita. Tauhid. Allahu as-samad. Tuhan itu Allah yang kita sembah nih as-samad. Yang berataan makhluk beingkut lawan sidin bahasa kita. Kadang nang lepas lawan Allah Ta'ala berataan. Sugih nang kaya penyaja, harat nang kaya penyaja, alim nang kaya penyaja, berataan beingkut lawan Tuhan. Kalau semantang kita sugih lalu belapas jadi Tuhan. Semantang kita jadi pemimpin misalnya belapas lawan Tuhan. Kada tatap beingkut lawan Tuhan. Nah jadi ulun ketujuh membaca itu wahai Rasulullah. Oh jadi Rasulullah menangka itu Allah Ta'ala memberi kabar lawan ikam. Kabar gembira bahwa Allah Ta'ala juga cinta lawan ikam. Sahabat yang jadi imam tadi yang kada meninggal lawan qul huwallahu. Fadilahnya luar biasa. Ya kah? Nah jadi kita amalkan nih supaya hidup lapang diantaranya nang gawian kita hari-hari nang nyata dulu nang ringkas nang nyaman qul huwallah 3 kali setiap kita masuk ke dalam rumah. Sebelumnya beri salam dulu. Bilanya ada orang di rumah assalamualaikum dulu hanya qul huwallahu ahad 3 kali. Bilanya orangnya kadada kosong rumah tu nah kita masuk assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin baca qul huwallahu 3 kali insyaallah hidup lapang nyaman. Ya kah? Dan berbanyaklah engkau akan mengucap salawat atas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam karena besar sekali manfaatnya membaca salawat di malam Jumat itu. Di antara fadilahnya di malam Jumat itu salawat yang kita baca itu disampaikan oleh malaikat yang ditugaskan di kubur Nabi untuk menyampaikan salawat umat Rasulullah lawan wahai Rasulullah si Anu bin si Anu memberi salawat lawan pian. Jadi di malam Jumat tuh perbanyak membaca salawat. Bebas saja salawatnya apalagi ini di bulan bulan kelahiran baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Burdahnya kah baca, ya kah? Dalailnya kah baca. Sallallahu alaihi Muhammadnya kah baca. Pokoknya bentuk salawat apa juga pun di malam Jumat itu kita banyak minta toh. Dan apabila imam telah keluar naik ke atas mimbar maka putuskanlah segala doa dan perkataan dan hendaklah engkau memberikan perhatianmu sepenuhnya untuk menjawab azan. Nah, ini masuk ke sembahyang Jumat kian atau nah, tadi yang amaliyah malam Jumatnya ya kah. Nah bila sudah orang azan ujar Imam Ghazali maka hentikan semuanyaan gawian ketika orang azan. Dan Jarsidin jawablah akan orang azan tadi sesuai apa yang ia ucapkan, kecuali kena hayya 'alas shalah hayya 'alal falah. Amun Allahu akbar nah kita menjawab Allahu akbar juga. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah kita
Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah juga kita. Nah, ketika hayya 'ala shalah, apa jawabannya, Dek? La haula wala quwata illa billah. Kan? Itu pengakuan dari kita. Ketika muazin membawai kita sembahyang, ujar Bilal nih, maka kita menjawab apa? La haula wala quwata illa billah. Belum lagi menggawe sembahyang kita sadar diri dah bahwa kereda kuasa apa jua pun amun kada Allah Ta'ala nang mengawakan bahasanya toh. Mari kita sembahyang la haula wala quwata illa billah. Ingat kita aku ini jangankan menggawe sembahyang begeretek hati gina hendak sembahyang kadang sidin nang menggeretekakan. Dan setelah itu dengarkanlah khutbah dengan penuh perhatian dan tinggalkan pekerjaan sama sekali, karena disebutkan di dalam hadis inna man qala li sahibihi wal imamu yakhutubu ansit faqad laga wa man laga fala jumu'atalah. Nah, barang siapa yang berkata-kata kawan-kawannya ketika khatib sedang membaca khutbah, walaupun satu kalimat, satu kata inyani bepandir menagur kawan, diam ya. Bepandir khatib sedang berkhutbah, maka niscaya sia-sialah inya itu. Artinya kada mendapatkan pahala Jumat. Batalnya pahala Jumat yang kita kerjakan, ya kah? Dengan bepandirnya kita ketika khatib di atas mimbar sedang khutbah. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, sidang Jumat yang berbahagia. Marilah kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu kita bepandir lawan kawan misalnya, jangankan bepandir biasa, menagur kawan pun dengan satu ucapan sudah termasuk logo. Kawan bepandir lalu kita menagur, berdiam bang kita. Nah, termasuk logo. Apalagi beristilah bepandir kita. Jadi aja apa aja kawan. Jam 3 kena apa main bola, bisa aja. Nah, bepandir dalam masjid, khatib sedang khutbah. Ulun kada bepandir gue cuma membalas WA, chat. Nah, sama aja naranya. Pokoknya apa jua pun ketika khatib sedang khutbah beranai hatta sampai ujar ulama mengetek tasbih pun termasuk gawian logo juahan. Padahal tasbih itu bagus kalau ibadah kalau, tetapi ditangati ketika khatib di atas mimbar khutbah. Jadi beranai itu bang kita mendangarakan lawan isi khutbah khatib tadi. Pun juga nang jadi khatib, iya kah? Bah ini mulai zaman Abah Guru Bahari Muhammad Sani sudah ingatakan bilanya khutbah itu jarasidin jangan lawas. Di antara tanda pintarnya seorang dengan ilmu agama, ujar sidin adalah khutbahnya itu lebih pendek daripada sumbahyangnya. Umpama khutbah 5 menit, maka sumbahyangnya paling kada 7 menit. Bilanya talawas khutbah pada sembahyang Jumat menunjukkan kada paham lawan ilmu agama. Ujar sidin dan sesuai ujar Nabi. Jadi kalau sepanjang-panjang khutbah tuh mengguringakan orang benar ya kalau pada tengah jam khutbah panjang benar, himung benar jamaah. Ya kah? Orang sudah uyuh begawe sudah 4 sembahyang Jumat, khutbah hati panjang bener. Apa dah himung buhannya? 2 kali saat mimpi nikah.
Belum tuntung juga lagi khatib. Nah berarti menunjukkan kada paham di pintangan situ. Tanda orang paham fakih tuh. Ini itu khutbahnya sembahyang. Jadi terpanjang talawas sembahyang Jumat tuh pada khutbah. Ya kan? Nah, ini khutbah misalnya parak 10 menit. Sembahyang Jumat ayat pertama wal asri. Ayat kedua inna a'tayna. Nyajar sesuai sama aja amploknya panjang kalau awas ya tetap ya itu juga amploknya jadi guru kadang belain tuh kalau dikira panjang matang jam khutbah berlebih amploknya ada juga misal nih cuma kada itu pang tujuan kita kenapa jadi khutbah handap Rasulullah mengajar mengatur kayak itu sudah umpat dia ya terkadang tadi pang sudah tampil misalnya tuh lalu nak panjang khutbahnya. Padahal kan inti daripada khutbah Jumat tadi supaya jamaah itu ada nang kode bau buliknya tuh. Marilah kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala sebenar-benar takwa. Misalnya tuh, ini kita berada di bulan Rabiul Awal, bulan kelahiran baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Untuk itu marilah kita memperbanyak membaca salawat kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam sebagai tanda cinta kita himung atau gembira dengan bulan kelahiran baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam dan kita mengikut daripada ajakan Allah taala misalnya dalam firman-Nya innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima barakallahu sudah tuntung dah. Jadi nang ibu balik jamaah apa bersalawat di bulan ini bagus banyaknya itu nang ianya menang panjang buka pulang meninggal lambar sudah kada tuntung juga lagi jadi jar kawan apa jar ada tuh tahu juga jan bahan nang sidin pina panjang dah tak kalapnya apa nang nibo bulik maksudnya itu supaya ada nang nibo bulik bulan Rabiul Awal bulan kelahiran Nabi gembira kita dengan kelahiran Nabi memperbanyak membaca salawat sudah himong ya kalau gawe itu maksud khutbah kayak itu ceramah ya kah berlawas-lawas 2 jam apa dah nggak benar lagi jamaah ada lawasan kita dilarang mengatakan diam ketika khatib di atas mimbar tadi dan sebaiknya jika engkau terpaksa juga menegur orang lain maka cukuplah dengan menggunakan isyarat saja bukan dengan perkataan menegur juga paling kayak itu jangan bepandir bila bepandir hilanglah pahala Jumat kita ya kah nama-nama kita selajur mahaul daripada Allah yarham ayah orang buhan Matapura mengiausidin Tuhan Guru Abdul Syukur ya kasih ini pimpinan Darussalam salah satu pimpinan Darussalam toh ya kah salah seorang guru nang luar biasa alimnya zuhudnya luar biasa penampilan sidin biasa-biasa aja tetapi luar biasa alimnya sidin ini termasuk daripada salah seorang murid yang paling disayangi oleh Allah yarham Abah Anang Sya'rani Arif Kampung Melayu. Jadi termasuk khalifah Sidin Suai, ya kah? Dan salah satu orang nang diizin untuk berkubur di Al-Kah Paguruan. Jadi kubur Sidin batatai bahigaan lawan Abah Anang Sya'rani. Itu luar biasanya lah. Kada di dunia aja parak sampai di kubur sampai di akhirat. Anang Sya'rani muhaddisin mufassirin ayah ya juga Kutubus Sittah khatam Sidin ya kah santai aja orang sesuai baca doa alhamdulillah ya. Sudah alhamdulillah suwat di lokal dimasuki Sidin ada guru nang kada kawa turun padahal Sidin tak masuk tuha juga waktu itu tuh. Tapi alhamdulillah tuh ya kah sempat Sidin masuk ngajar menggantikan guru nang kada kawa baca bedarus Allahu alam bisawab Fatihah doa alhamdulillah itu
atau pinang bismillahirrahmanirrahim Allahumma shalli wa sallim ada nangka itu. Siapa pang juga ya kalau mun kita kada kawananya kada kawa kita kada kabul kita orang jauh lawan Tuhan. Orang nangka itu belum dimuntung keretek hati sudah kabul. Orang-orang saleh orang wali itu. Makanya kan dia banyak indah diriwayatakan saya Ibnu Mubarak lah kada khilaf ya kah ditakoni murid sidin wahai Syekh piani kada pernah kami berdoa lawan Tuhan. Padahal berdoa itu kan disuruh ud'uni astajib lakum, Tuhan menyuruh doa pinta lawan aku. Pian kami lihat kada pernah berdoa lawan Tuhan. Jadi sidin menjawab murid supaya muridnya jangan ada huwal di hati lawan guru, ya kah? Ujar sidin kayak apa aku hendak berdoa lawan Tuhan? Hanya bergeretek di hati sudah kabul. Di hati ini bergeretek sudah kabul. Amun aku berdoa betadah tangan meminta nang kaya aku madakan Tuhan ini tuli seakan-akan toh. Jadi aku kan kau berdoa lagi, hendak berdoa yang digeretekkan di hati ini sudah kabul. Jaga kita sudah nyaman benar sudah kayak itulah. Hendak kawin lagi ya. Nah hanya bergeretek di hati kabul deh guys. Kehendak kita bang. Ya kan orang-orang soleh, orang-orang wali. Jadi kita kenapa di majelis ini sering mengadakan ya seala kadarnya kayak itu nak haulan anu adakan, haulan anu adakan, haulan tuan guru anu haulan habib anu adakan itu di bang sudah maharap madat sidin mintu tuh mudah nih di akhirat kita ini apa nang dibawa nang diandalakan mun kada nang cinta lawan orang-orang soleh harapan oh itu nah si Anang tuh bahari umpat jua hadir di haul aku mengisahkan menakib aku sini beparak di sini. Nah itu harapan kita. Amun cagar menyurung sembahyang kita, puasa kita, ngalihai sudah bilang banyak mana taksirnya kekurangannya. Jadi mudah-mudahan dengan barakat kita mengadakan haul-haul guru-guru kita, mengadakan rancak haul-haul para habaib, mudah-mudahan kita berdatang terkelompok dengan golongan sidin bersama baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam al-hadiniyah wa ala man wa bihi syekhuna al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma wassil wa hdi wa baligh wa taqabbal thawaba ma qara'na ma'amina min anwa'il khairat bi hadzal majlis maqdidan wa wassil wa rahmatan nazila wa barakatan syamila wa barakatan mutaqabbalan wa qaddiman li sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi qurban ajma'in wa tabi'in وثابت تابعين من تبعين سلمي الدين سمي الله لجميع الأولياء والشهداء والسادة من شيخنا وعالمنا ووالدينا ووالديهم وأمهاتنا وأمهاتهم وأمهات المسلمين جميعا حسن عليهم وعلى نجد الشيخ محمد أرشد بن من البنجري سمي الله للشيخ محمد كسب الأنوار من الجسم البنجري الشيخ محمد شرعنا حمدا باغنا الشيخ شعرنا عليه ووسلم وبرم سمي الله للشيخنا سيدنا محمد زين بن عبد الغني وإلى جمال الله بصيره وإلى روحه حبيب علي بن محمد بن حسين حبشي وشيخ محمد الزم عبد الميدي وشيخ محمد البصري وشيخ أحمد المرزوق وشيخ زمزم وسلم وفرهم خصوصا لروي صاحب الهول العالم العلامة الشيخ عبد الشكور Kampung Melayu Allah Karim yataghasyahum birahmah wal maghfirah wa yu'idu alana min barakatihim wa asrarihim wa anwarihim wa ulumihim wa nafatihim wa khususiyatihim wa qaramatihim min din akhirah sumida jami'an mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat wa ila arhum lazaira wa lazakira lahum man ta'alama bihim isma'ihim wa zanna ruhi min hajah hasanah min syamsuddin kan bayam muslimin Alhamdulillah nur aina binti adnan mawzul masabika min ilaihim wa maghfirahum warhamhum wa afihim anhum Allahumma maghfirahum warhamhum wa afihim anhum maghfirahum warhamhum wa afihim anhum birahmatika ya arhamar rahimin rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan amanu rahim Allahumma istajib du'ana wa shfi maradana warham mautana wa yassir umurana wa hdi qurbina mudalin wa qdi hajatina birahmatika ya arhamar rahimin Allahumma ij'alna min al-barina bi rasulika min al-barina bil masyayikh min al-barina bil walidain مصدر عيوبنا وعيوب معلمنا ولا تزال بركة عالمنا الكريم اللهم سلمنا والمسلمين اللهم سلمنا والمسلمين والمسلمين ولا تجعل لنا برحمين ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا
سع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا الله يا الله يا رحيم بالمؤمنين صلى الله ربنا على نور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين صلى الله على سيدنا محمد سبحانه رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم minta ampun, minta ridho, minta halal dunia akhirat. Insyaallah malam Selasa Dudi kita mengadakan peringatan Maulid Nabi di majelis ini.